Numbers bung 16. Korah, Dathan leh Abiram helna. Levi tapa Kohat, huai tapa Izhar, huai tapa Korah pen Eliab tapate, Dathan leh Abiram leh Pelet tapa On leh Reuben tapate mite a pi ua, Israel suante mi tallang deuhdeuh, mipi omkhawmte laka heutu vaihawm mi dia telte laka mi 250 toh Mosi maah a va kisa uhi. Mosi leh Aron kalin a kikhawm ua, a kiang uah, Na uang lua uh, na uang lua uh, omkhawm mipite lah a siangthou chiat ngal ua, Toupa a lak uah a om chih mu zenpi a, bang ziaka Toupa mipi omkhawmte tunga kikoih na hi ua, a chi uh. Mosi in huai a zakin, a mai a lei siin a bokkhup hi. Korah leh a pawlte tengteng kiangah, Zing chiangin Toupan amah ate kua ahia, kuate ahia siangthou chih a taklang ding, a kiangah a hon pai nai sak ding, aman a mi tel ngei tan in a kiang nai ah a paisak ding. Huchiin hih un, Korah leh a pawlte tengteng aw, zing chiangin mei lakna tawi unla, huaiah mei koih unla, Toupa maah gimlim buak un. Toupan a tel peuhmah a siangthou ding, Levi tapate na uang lua uh, chiin a gen hi. Mosi irin Korah kiangah, Nou Levi tapate aw, ngaikhia unla, Toupa biakbuk nasep sem ding leh khawmpi na sem dia khawmpite maah dinga, amah kianga hon om naisak dinga, Israel Pathian in Israel omkhawmte apan noute hon omsak nou adia thil neuchik phet a kilang hia? Amah kianga hon om naisak ta a, na kianga na unau Levi tapa tengteng siamputna leng na zong ua hia? Huaiziakin nang leh na pawl tengteng Toupa kalin na kikhawm uh ahi. Aron in bang ahi a ahia a tunga na phun uh, a chi hi. Mosi in Eliab tapa Dathan leh Abiram a samsak a, Amau ka hong pai tou kei ding uh, gamdai a hon that dia nawitui leh khuaizu luanna gam apan na hon pi khiak thil neuchik ahi hia? Ka tung uah na kilalsak nawn ngal a, nawitui leh khuaizu luanna gam ah na hon pi lut kei a, lou ding leh grep huan gou ding lah na hon pe kei a. Hiai mite na mitte na mialsak ding maw? Ka hong pai tou kei hial ding uh, a chi uh. Huchiin Mosi a heh mahmah a, Toupa kianga a thillat uh sang ken, a sabiltung uh khat lel leng ka la kei, kuamah ka hih na kei, a chi hi. Mosi in Korah kiangah, Zing chiangin nang na mi kikhawmte leh Aron Toupa maah na om un, a mei lakna uh tawi chiat unla, gimlim buak uhen. Toupa maah a mei lakna uh hon tawi henla, hon tawi uhenla, na mei lakna 250 hon tawi uhen. Nang leh Aron in leng na mei lakna uh tawi tuak un, a chi hi. Huchiin michihin a mei lakna uh a tawi chiat ua, mei a koih ua, gimlim a buak a. Mosi leh Aron toh kihoupihna biakbuk kongkhak ah a va ding uhi. Korah in mipi tengteng ama ah kihoupihna biakbuk kongkhak ah a omkhawmsak a, mipi tengteng kiangah Toupa thupina a hong lang ta hi. Toupan Mosi leh Aron a houpih a, Hiai mipi omkhawmte apan kihuikhia un, amau ka hihmang guih theihna dingin, a chi hi. Amau a bokkhup ua, Pathian aw, sa tengteng kha Pathian mi khat khelh ziakin mipi omkhawm tengteng tungah na heh dia hia? a chi uhi. Toupan Mosi a houpih a, mipite kiangah, Korah, Dathan leh Abiram puanin apan kihemkhia un, chiin a gen hi, a chi hi. Mosi a thou tou a, Dathan leh Abiram kiangah a va hoh a, Israelte upaten a zui uhi. Omkhawmte kiangah, Hiai migiloute puanin apan pawtkhia un, a bangmah uh khoih kei un, huchilouin zaw a khelhna tengteng uah na pang kha ding uh, a chiin a gen hi. Huchiin Korah, Dathan leh Abiram puanin apan a pawtkhe duamduam ua. Dathan leh Abiram a hong pawtkhia ua, a puanin kongkhak uah a zite, a tapate leh a tanu neuchikchik uh toh a ding uhi. Mosi in, Keimah lungsim a pawtkhia ahi kei a, hiai thil hih dingin Toupan a hon sawl ahi, chi in, chih hiai na theih ding uh. Hiai mi tengteng dan bang lel a a sih ua, mi tengteng a gawt bang lel a gawt ahih uleh, Pathian in kei hon sawl lou ahi ding. Himahleh Toupan thil thak a bawl a, lei in a kam a kat a, amau leh amau a tengteng a valh a, a hing a, Sheol a lut uleh bel hiai miten Toupa a na hehsak uh chih na thei ding uh, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, huai thu tengteng a gen khitin a nuai ua lei ahong khang kham phok hi. Lei in a kam a ka a, a inkuan un Korah a mi tengteng, a neih tengteng uh toh a valh khin vek ta hi. Huchiin amau leh amau a tengteng Sheol ah a hingin a tum vek ua, lei in a kam a chip khum a, omkhawmte lak apan a mangthang ta uhi. Huchiin a kim ua, Israel tengteng a kikou husa uah a taizak ua, lei in ei leng a hon valh kha ding, a chi uhi. Toupa apan meikuang a hong pawtkhia a, gimlim lan mi 250 a hong kanglum ta hi. Meilaknate. Huan Toupan Mosi a houpih a, Aron tapa siampu Eleazar kiangah thu a gen, gen inla, aman meikuang apan meilaknate lakhe dingin hilh in, siangthou lah ahi ta ngal ua, a hinna tung mah ah, hiai mikhialte meilakna maitam khuhna kuang dingin seh hi uhen. Toupa ma a lat ahi ngal a, huaiziakin a siangthou hi. Huai Israel suante adingin chiamtehna ahi ding, a chi hi. Siampu Eleazar in mi kangte dal meilaknate a la a, maitam khuhna dingin a sek ta hi. Israel suante adia theihgigena hi dingin huchia Aron tate hilou, namdang himhim Toupa ma a gimlim hal dia a hongpai nailouhna ding un Mosi zang a, a kianga Toupa na gen bang a Korah leh a pawlte bang a hong hihlouhna dingin. Aron in mipite a hondam, himahleh a zingsangin Toupa a mite na thah uh, chiin Israel suan mipi omkhawm tengteng Mosi leh Aron tungah a phun uhi. Huan hichi ahong hi a, Mosi leh Aron tungah mipi a phun khawm lai un, kihoupihna biakbuk lam a en ua, ngaiin, meipi in a hon khuh a, Toupa thupina a hong kilang hi. Mosi leh Aron kihoupihna biakbuk kongkhak ah a hoh uhi. Toupan Mosi a houpih a, Hiai mipi omkhawmte lak apan kihemkhia un, amau ka hihmang guih theihna dingin, a chi hi. Amau a mai ua lei siin a bokkhup uhi. Mosi in Aron kiangah, Na meilakna tawi inla, maitam apan mei koihna la in gimlim buak inla, mipi omkhawmte kiangah paipih meng inla, amaute dingin kilemna bawl in. Toupa hehna a hong suak hi, hipi a leng pan ta, a chi hi. Aron in Mosi gen bangin a tawi a, omkhawmte lakah a tailut a, ngaiin, mipi lakah huai hipi a hong leng pan a, gimlim a buak a, mipi adingin kilemna a bawl hi. Misi leh mihing kikal ah a ding a, hipi a khawl ta hi. Huchiin Korah tungtang thu a site simlouh hipi a si tengteng 14700 ahi uh. Aron kihoupihna biakbuk kongkhak ah Mosi kiangah a kik nawn a, huchiin hipi a khawl ta hi.